Hoa here mā, nō nā poro e hā o te ao māʻohi, ʻa fāriʻi mai i te tāpaʻo nō te aroha nō tō tātou nei fārereiraʻa i teie nei ʻāruʻi, teie mai tā tātou mau ʻōpara. Hiti mahuta te mau rātere tei pau mai i teie poʻipoʻi nā niʻa i te pahī ra te Star Breeze. Inaha tē ʻāvarihia ra te fare fāriʻiraʻa rātere i niʻa i te uāhu. Fare tei topahia te iʻoa Anuanua, nō te faʻahaʻamanaʻo i te atua ra ia Oro. Tumu parau o tā tātou e hiʻo mai tā tātou manihini, ia Guillaume Colombani, ʻoia te faʻaʻo i te piha ʻohiparaʻa nō te fāriʻiraʻa manihini. E nō te ʻōpaniraʻa i te matahiti ʻāpī a te nūnaʻa Taina mai tei mātauhia, ʻua faʻatupuhia te porotēraʻa mōrī hinu mai te ʻoire nō Papeʻete taʻahi atu ai i te fare pure County. I Nukuhiva, tē tāmau noa ra te taiete paturaʻa Boyer i tāna ʻohipa, tē haʻapaʻarihia ra te mauʻa nō Toʻovi, tuʻuhia te niuniu varavara nō te pāruru i te mau taʻata e tere nā teie vāhi. I roto atoʻa i teie veʻa e hiʻo mai tātou i te parau nō te tataʻuraʻa vaʻa ʻInitia tei faʻatupuhia i Raʻiātea, e rave rahi mau ʻaito tei tāpapa atu. Ei ʻiritiraʻa i tā tātou nei mau parau riʻi ʻāpī, e paturaʻa tiaʻi maorohia teie. I teie mahana ʻua topa te hau, ʻua ʻāvarihia te fare fāriʻiraʻa rātere ʻāpī, ʻua tiʻa mai tō te faʻatere hau fenua e te hau nui, fare tei topahia te iʻoa Anuanua, 200 mirioni te tāpura faufaʻa i faʻaʻohipa nō teie paturaʻa. Jeanne Tinorua e ʻo Thomas Chabrol tō mātou tei tono roahia atu ʻa hiʻo mai. E ʻere i te hiti mahuta nei tō teie mau rātere nō niʻa mai i te pahī ra te Star Breeze, i tō rātou tāpaeraʻa mai i te uāhu nō Papeʻete i teie poʻipoʻi. Tē ravehia ra te ʻōroʻa ʻāvariraʻa i te fare tahua ʻāpī nō te fāriʻi i te mau manihini, i mua i te mau tiʻamana o te fenua nei e tō te hau farāni, ʻua fānaʻo teie mau rātere i te hōʻē fāriʻiraʻa taʻa ʻē mau. Mea nehenehe mau teie fare, ʻua niuhia i niʻa i te mau rāveʻa nō teie tau, e mea naho maitaʻi atoʻa. This terminal is ʻUa faʻatanohia iho ā i niʻa i te hōhoʻa o Tahiti, ʻa hiʻo noa atu i teie mau rāʻau ʻo tei faʻaʻohipahia. E ʻia hiʻohia i rāpae, tē vai ra teie motu nehenehe mau, ʻia tae anaʻe mai ʻoe i ʻō nei, eʻita e hape, ʻua tae mai iho ā i Tahiti nei. Auē tōʻu here ia Tahiti. E taʻata pāpaʻi fare au i te fenua Marite. I tāʻu hiʻoraʻa, hope te au te ʻohipa i ravehia i niʻa i teie nei fare tahua. E putapū te ʻāʻau. Māuruuru roa nō te rohiraʻa mai, e ʻia riro teie tāpaeraʻa mātāmua i Tahiti nei, ei taime faʻahiahia roa nō mātou, māuruuru e māuruuru roa. So thank you for all that you are doing. Mea fānaʻo roa mātou te mau taʻata rimaʻī, te mau māmā rimaʻī, tē ora nei roto teie ʻohipa, teie nei, mea fānaʻo roa nō mātou. E mea ʻoaʻoa tō nō mātou, nō te mea, e mahana mātāmua nō te ʻiritiraʻa i ʻō nei i te terminal de croisière. Te Anuanua, te iʻoa ia i tāpeʻahia mai nō teie fare manihini, nō te faʻahaʻamanaʻo i te parau nō te atua ra ʻo Oro. 2700 mētera tuea tōna ʻaʻano, 869 rahiraʻa horopātete e fāriʻihia i roto i teie fare ʻāpī, ʻiritihia i te mau mahana atoʻa. I raro mai te vāhi tāpeʻaraʻa pereʻoʻo, 205 rahiraʻa pereʻoʻo e ō, terā rā, e mea ʻaufau i te pae poʻipoʻi, e mea tāmoni ʻore i te taime pō. C'est un bâtiment qui I te haʻamataraʻa ʻua tohuhia e 1.8 miria farāne nō teie paturaʻa. I te pae hopeʻa e 2.1 miria farāne te tāpura haʻamāuʻaraʻa, te auraʻa e 300 mirioni hau ʻo tei tuʻuhia i roto i teie fare tahua. Te tumu, nō te mau tauiuiraʻa i niʻa i te tārifa o te mau tauihaʻa paturaʻa, ʻua rave atoʻahia te tahi mau tātaʻiraʻa i niʻa i te purumu paʻiumaraʻa e haʻapauraʻa nō te mau pereʻoʻo utaraʻa taʻata. ʻIa tāpaeʻohia i mua i te ʻūputa o te fare tahua. Toe noa i te tāmaumau i te mau mātini hiʻopoʻa, parauhia rayon X. J'ai des bagages qui entreront dans les navires. I teie matahiti 2025, ʻua tāpurahia 125 rahiraʻa pahī uta rātere e tere mai i Tahiti nei. E nō te matahiti 2026, ʻua tohuhia 151 rahiraʻa pahī e tīpae mai i ō tātou nei. E tē fāriʻi ra tātou i tā tātou manihini ia Guillaume Colombani. Guillaume, ʻia ora na. ʻIa ora na. Tāʻu uiraʻa mātāmua e Guillaume, rave rahi matahiti tiaʻiraʻa, ʻia ʻāvarihia teie fare fāriʻiraʻa rātere i teie mahana. ʻUa tupu, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? Manaʻo ʻoaʻoa roa teie nō teie mahana, ʻāvariraʻa i teie pū, fārereiraʻa manihini, e tiʻa atoʻa ʻia haʻamāuruuru i te faʻatereraʻa a te tāpura, ʻo tei ʻōpua i te paturaʻa o teie pū. E tiʻa ʻia haʻamāuruuru ia rātou, nō te mea teie nei, e roaʻahia te tahi vāhi pāpū maitaʻi nō te fāriʻi i te mau manihini e tere nei nā niʻa i te mau pahi utaraʻa rātere. ʻUa ʻite tāua tei te pae tahataha i te vairaʻa o teie fare, e mea taupupū atoʻa nō te mau rātere ʻia haere i roto i te ʻoire nā niʻa i te porōmu, ʻaita i manaʻohia e haʻamau i te hōʻē ʻēʻa turu, nō te faʻaʻōhie i teie haereraʻa, teie mau rātere i roto i te ʻoire. I te ʻōpuaraʻa mātāmua, ʻoia, ʻua manaʻohia e tuʻu i te tahi ʻēʻa turu, nō te faʻaʻōhieraʻa i te tereraʻa o te mau rātere, e te tereraʻa o te mau pereʻoʻo, terā rā, e tiʻa ʻia haʻamanaʻohia e mātuatua nō te tere nei nā niʻa i te mau pahi rarahi, e huma atoʻa. Nō te mea e nehenehe e parau, pēnei aʻe e haʻamāuʻaraʻa e tītanohia nō teie ʻōpuaraʻa. Mea tano iho e faʻanaho i te hōʻē fare pāpū, mai teie te huru nō te fāriʻi i te mau rātere, nō te ara mai? Mea tiʻa ʻia roaʻahia teie paturaʻa nō rātou, nō te mea e pauroa i te mau motu, te mau motu, tē vai ra te tahi ʻōpuaraʻa mai teie te huru. Guillaume, tano atu ai e au ra e rave rahi mau pia, mau pahi uta rātere e tae mai iō tātou i te mau mahana i muri nei, terā iho ā? Terā iho ā, ʻua roaʻahia te mau nūmera i te faito 125 i teie matahiti e haere mai nei, e 115 i te matahiti 2026. Terā rā te rahiraʻa o te mau rātere, Guillaume, e tae mai nā niʻa i te pahi, mea rahi aʻe ʻo rātou e haere i roto i te mau hōtēra rarahi, te fifi i teie mahana ʻaita e navaʻi ra te mau piha, nāhea i tātara i te mau fifi? I roto i tā tātou fenua, tē vai ra te taime nō te haere mai e faʻaea i roto i te mau hōtēra, ʻoia hoʻi te mau ʻāvaʻe nō tiunu haere roa i te ʻāvaʻe nō ʻātopa. E te mau pahi rarahi tē haere mai nei, mai te ʻāvaʻe nō novema, tae atu i te ʻāvaʻe nō ʻeperēra. Terā, te mea e nehenehe e parau, e vai ra te mau piha nō te mau rātere e haere mai nei, i roto i te mau hōtēra rarahi. Terā rā, te ʻōpuaraʻa tā te faʻatereraʻa hau, Brotherson, tē hinaʻaro nei mātou e haʻamaitaʻi i te parau nō te mau pension, terā mau hōtēra iti, haʻamaitaʻi i te parau nō te fāriʻiraʻa maitaʻi i te mau rātere e hinaʻaro e haere mai nā niʻa i te mau pahi, e haʻamaitaʻi tā rātou mau paturaʻa, haʻamaitaʻi atoʻa te faʻaʻāpīraʻa, ʻua anihia i te Te auraʻa e Guillaume, e tūraʻi atoʻahia i teie mau rātere nā roto i te mau motu? Mea tūraʻi te mau rātere i roto i te mau motu, e mea tūraʻi atoʻa te mau pension, ʻia haʻamaitaʻi tā rātou mau paturaʻa. Tē ʻite ra tāua i roto i teie nei ʻāvariraʻa, tē vai nei vetahi mau taʻata rimaʻi, ʻo tei ʻāmui atoʻa atu, e tātara mai na, nō te aha ʻo rātou i tiʻa mai i roto i te fare. Rāveʻa teie nō te pūtē faraoa teie nā rātou, tāpū faraoa. Nō te mea, mea faufaʻa roa teie, nō te mea e vāhi nō te fārerei, nō te haere mai e mātaʻitaʻi, nō te haere mai e hoʻo i te mau rimaʻi, e i te mau parau a te CMA i te pū. E mea faufaʻa roa nō te mau rātere haere mai e hoʻo i teie mau taʻoa. Mau taʻoa. Guillaume, māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa mai i tā mātou nei tītauraʻa, ʻaita atu e poroʻi nō ʻōna atu, faʻaitoito ā i roto i tā ʻoutou mau tāpura ʻohipa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. Terā, e teie parau peʻapeʻa, hora 4 e te ʻāfa i teie ʻāʻahiata tāpati nei, piti taʻata tei faʻaruʻe mai nā roto i te hōʻē ʻati porōmu, tei tupu i Papeari, piti pereʻoʻo tei ū, hōʻē nā Taravao, mai E hōʻē nā pāpara atu, ʻua rara te pereʻoʻo nā Tarawa mai, piti taʻata i roto, ū atu ai i niʻa i te pereʻoʻo e tere mai ra nā pāpara. E maha taʻata i roto, te tamāhine faʻahoro e tōna metua vahine, i muri noa mai iāna tei faʻaruʻe mai i te taime a ū ai. ʻĀreʻa nō te metua tāne e te tahi atu tamāhine, ʻua uta rūhia i te fare maʻi nō Taʻaone, ʻāreʻa te taʻata faʻahoro nō te pereʻoʻo mātāmua, ʻua utahia ʻoia i te fare maʻi nō Tarawa. Teie te toruraʻa o te ʻati purōmu tārenahia i te ʻōmuaraʻa nō teie matahiti. ʻĀpī, tei roto ā teie ʻohipa i te tītorotororaʻa a te mau mūtoʻi farāni. I te pae nō te huru o te reva, ʻaita i tāʻiriʻiri te faʻaararaʻa a te pū hiʻopoʻaraʻa reva, inaha mai inanahi mai tō tātou faʻarururaʻa i te vero ua e te mataʻi atoʻa, ʻia au te tauraʻa nō teie taime, ʻo niʻa mataʻi e tō raro mataʻi teie e faʻaruru maitaʻi ra, tuʻu-roa-hia i raro aʻe i te faʻaararaʻa ʻūpuatau, ʻāreʻa tō Tuhaʻa Pae mā tei roto ā ia rātou i te tiaʻiraʻa. Faʻaroʻo mai ra tātou i te manaʻo o te tāvana nō Raʻivavae, ʻo Bruno Flores, uiuihia i teie taharaʻa mahana nei. Nō mātou te Tuhaʻa Pae, ʻānohi nei, haere i ʻEva nei, mea nā ʻō nei topa te ua, ʻānohi nei, taime poʻipoʻi, e te avatea, mūʻi mai ʻānohi nei te avatea, e ʻanapō topa faʻahou. ʻAita i te mea tāua pōpō, ʻaita ʻua faʻaea, mau te ua, e te topa ra, e mania, e mea veʻaveʻa atoʻa i te taime, e te miti, mea maʻaʻi te miti. Nō te taime, te mea haʻamagumagu noa te reva, ʻaita rā e ua i te taime tāua pōpō, ʻaita e ua. Tāvana, ʻua ineine ānei te ʻoire, ʻia tupu noa atu hōʻē vero ua, hōʻē ua pūai iō ʻoutou? E, mai te mātau ia mātou, mea pinepine mātou fārerei te mau ua miti, tō mātou fenua. ʻUa ineine noa te ʻoire, mea ineine noa mātou ia mātou, nō te mea fifi e tupu, ʻua ineine te ʻoire nō te rave i tāna tuhaʻa, nō te pāruru atu ia te ia. Nō reira e homa ʻa vai ara noa i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi. E nā te porotēraʻa mōrī hinu i ʻōpani i te ʻōroʻa matahiti ʻāpī a te nūnaʻa Taina, ʻua tupu te reira i napō nei, rave rahi o te nūnaʻa Tinitō ʻāpeʻehia i te mau taʻata Tahiti, tei faʻahanahana i teie ʻōroʻa, taʻahiraʻa i faʻanahohia mai e te ʻoire nō Papeʻete, haere atu i te fare pure County. I reira e rave rahi mau faʻaʻanaʻanataeraʻa tei faʻaineinehia mai. Porotēraʻa ʻo tei ʻāpeʻehia atu e tō mātou nā pāpaʻi veʻa, Jeanne Tinorua e Thomas Chabrol. ʻAita te ua i faʻaʻapiʻapi noa aʻe i te porotēraʻa mōrī hinu i faʻaineinehia mai e te nūnaʻa Taina nō te ʻōpani-roa-raʻa i tā rātou ʻōroʻa matahiti ʻāpī. Nehenehe e parau tae mai i teie mahana ʻua riro roa te ʻōroʻa matahiti ʻāpī a te nūnaʻa Taina ei peu tumu i te fenua nei. ʻŌroʻa ʻāpeʻe-atoʻa-hia i te nūnaʻa māʻohi, hau i te 100 rahiraʻa o rātou tei porotē mai te fare ʻoire nō Papeʻete tae atu i te fare pure County. Faʻanahoraʻa te nūnaʻa, paura matahiti, ʻōperēraʻa monamona nō te tamariʻi. I te fare pure County, rave rahi mau faʻaʻanaʻanataeraʻa tei faʻaineinehia, mai te parau iho ā rā nō te mau ʻori Tinitō, te vāhi faʻahiahia, ʻanaʻanatae rahi atoʻa tō te mau taʻata, e ʻaita tō rātou e tāʻamuraʻa i te nūnaʻa Tinitō. ʻUa tupu maitaʻi, mai te mātāmua hoʻi i te haʻamataraʻa mai, tae mai i teie mahana. Tē vai ra nūnaʻa ʻāpī, e? Haere mai nei e hiʻo, e? Mau e te reira, mea maitaʻi roa atu. Te ʻōfī rāʻau, teie te taipe nō teie matahiti. E ʻia au te tahuraʻa nō roto mai i te hōʻē tahuʻa Tinitō, e matahiti teie niuhia i niʻa i te parau nō te faʻaʻoromaʻi maitaʻi atoʻa i te pae nō te tereraʻa faufaʻa. E te ʻōfī rāʻau, e mea maitaʻi, nehenehe e parau mea maitaʻi, mai te vai atoʻa hoʻi ra te mau fifi, e ʻōmoriʻi paʻi tātou e tāmatamata riʻi, e tano anaʻe, i reira e ʻōpua e te mau ʻohipa maitaʻi. ʻUa hope teie ʻōroʻa nā roto i te maitaʻi e te hau, te tiʻaturiraʻa, te ʻāmuitahiraʻa o te nūnaʻa Tinitō, e vaivai noa ā teie faʻanahoraʻa i roto i teie mau tau i muri nei. Mai Papeʻete haere roa tātou i Nukuhiva, inaha tē tāmau noa ra te taiete Boyer i te haʻapaʻariraʻa i te mau paturaʻa i niʻa i te mauʻa nō Toʻovi. Inaha ʻia tae i te tau ua, pinepine te fenua e heʻe i teie tuhaʻa. Tohuhia 20 ʻāvaʻe te maoro nō te rave hope roa i teie paturaʻa. Te mau pūʻohuraʻa mātāihoraʻa e Roni Mufat. Mai te pae nō ʻĀtopa matahiti 2023 te haʻamataraʻa a te mau ʻohiparaʻa i te ārea mouʻa nō Toʻovi nei. Nō te oaoa o te purōmu i te tahi mau vāhi, piri mouʻa ʻaore rā topa tārere, i ʻohipa ai te taiete i ʻō nei. Te tāpura haʻamāuʻaraʻa, 279 mirioni, 904 tauatini, 200 farāni pātitifa. ʻŌpuaraʻa tahito teie nō te matahiti 2020. ʻUa haʻamata mai teie ʻōpuaraʻa nō te haʻapaʻariraʻa i te mau mouʻa i te matahiti 23. ʻUa oti te tahi mau tuhaʻa. Te ʻāpī tā mātou i ʻite, ʻaita e faʻahou teie mau repo, mau ʻōfaʻi ānei, noa atu te ua, nō te mea ʻua tāpeʻahia nā teie nei mau ʻohipa hoʻi ia tā te mau ʻaivānaʻa i mea. Teie nei, nā roto i te mau grillage e parauhia na, ʻua tupu mai te ʻaihere. Nā terā ia te tāpeʻaraʻa i te, ia te repo ia marua. E hinaʻarohia hoʻi ia te mau feiā ʻāpī, mau feiā panapana, e hau atu ra te mau feiā ia ʻua mau maitaʻi rātou, mea nāhea te rave o teie mau mouʻa, nō te mea, mea rā ʻoaʻoa, nō te mea te rahiraʻa o teie mau tamariʻi, te mau feiā ʻāpī, nō ʻū nei, nō Nukuhiva. Te pārūti mai te hiti purōmu, te tuhaʻa rahi o teie paturaʻa, ʻamuhia e tō te hau farāni, 195 mirioni, e te tuhaʻa te hau fenua, e 83 mirioni tiʻahapa. Terā, hoʻi roa mai tātou i Tahiti nei nō te ʻiriti i tā tātou ʻāpī tūʻaro. I Raʻiātea, ʻua faʻatupuhia inanahi nei te tataʻuraʻa vaʻa ʻInitia faʻatupuhia i te tāʻatiraʻa Te Ava Petit Surf Ski, noa atu te pūai o te mahana, ʻua haʻapāpū mai nā 40 tiʻahapa māʻona nō Tahiti, e nō Raromataʻi i tō rātou ʻaravihi, piti tataʻuraʻa i tārenahia e te tōmite. Roni Mufat te mau haʻapāpūraʻa. I niʻa noa i te mataʻoaʻoa e te ʻanaʻanatae o te feiā hoe e ʻitehia ai, e tataʻuraʻa teie i tiaʻi maorohia e te taʻatoʻaraʻa. Mea ʻoaʻoa nō mātou, mea te rahi noa ra mai mātou te ʻohipa vaʻa ʻInitia i ʻō nei Raʻiātea, tē vai ra tō Paraito nō Farāni, tē vai ra tō ʻo Iloa, e ʻo Hector Reynaud, champion d'Europe. I te ʻōmuaraʻa iho ā o te tataʻuraʻa, ʻua faʻaʻite mai te mau māʻona i tō rātou pūai mai iā Hector Reynaud, taʻata faʻaineine o te ʻāmuitahiraʻa vaʻa ʻInitia nō Pōrīnetia, Tauiraʻa Itaiti, Nohoariʻi Tuō, Marama Hauata, ʻaita e tāmarūraʻa, e mea tuʻu te hopeʻa, i mua ra hoʻi i te huru o te reva, ʻoiʻoi roa te mātini i te ahu. Hōʻē rā paʻari roa te mea ra. ʻAita e surf. Nā roto nō te pūai. Paʻari te mahana. Paʻari tō te feruriraʻa. ʻAe, mea paʻari roa, mea mania, mea au roa nā mātou taʻari, mea ʻaita hoʻi e rave. Faʻaitoito roa ra. ʻAe, e topatopa ra te mea bātiri ra, ʻaita hoʻi e haere vāhi. Tāpiri atoʻa mai hoʻi teie ʻahu poito i niʻa i te tino, ʻōmua atu ai ia veʻaveʻa, ʻaita rā hoʻi inaha e ture pāruru atoʻa teie. E parauhia paʻi terā mea sécurité, e petite sécurité, teie ʻahu, e teie leash. Te tahi atoʻa, nō te faʻaineineraʻa i te parau teie mau tataʻuraʻa o te ao nei. Te reira, e haere na ʻoe nā te ara, e teie paʻa mea e faʻahepohia ʻōna, e teie nei ʻoe ʻape. I te ava nō Vaiʻaʻau, nā teie ʻare i tūraʻi hope roa i te māʻona ra ʻo Hector Reynaud i niʻa i te tiʻaraʻa mātāmua. ʻUa mau mai te tiʻaraʻa piti iā Nohoariʻi Tuō e te toru iā Tauiraʻa Itaiti. E mea ʻaravihi, mea pūai, ʻua ʻite atoʻa nāhea te faʻaʻahu te hoe, terā ia, e mea tāpeʻa maoro ʻōna iā mātou. I roto i te ʻānaʻiraʻa a te mau vahine ʻo Iloa Asian, tei haru mai te tiʻaraʻa mātāmua i mua iā Nāteahi Sommer e ʻo Poerava Maori. E mea pūai atoʻa te ʻōpope, nō reira i hei hape te ʻaveiʻa, nō reira atoʻa vau i tāpiri ai i te pae ʻāu nō te ʻape terā ʻōpope. Nā te hoeraʻa vitiviti a te mau teina, piriteina e te toeʻa o te feiā hoe i ʻōpani i teie tataʻuraʻa, e fārerei ā teie mau māʻona i roto e piti hepetoma. Faʻaea noa tātou i roto i te tuhaʻa nō te tūʻaro, teie mai te haʻapotoraʻa nō te mau tataʻuraʻa tei tupu i te roaraʻa nō te hepetoma i haerehia mai e tātou. Terā mai te mau pūʻohuraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa ʻōriano te fau, Désiré Teivao e Andy Ebb. Keeps herself very calm. Te pae nō te hōrua i te fenua ʻArapia i roto i te tataʻuraʻa haruraʻa ʻaito nō te ao Abu Dhabi Pro, i roto i te ʻānaʻiraʻa o te mau vahine, ʻua haru mai ʻo Vahine Fiero i te tiʻaraʻa vaʻu. ʻUa tūpaʻi ʻoia iā Caroline Marks Vahine tei haru na te pera paio i te heiva tūʻaro nui e ʻua topa ʻoia i mua i te ʻaito ʻAuterāria ra ʻo Molly Picklum. Te vāhi maitaʻi e tiʻaraʻa faʻahiahia teie e mauhia ra i tō tātou ʻaito vahine nō Huahine. Mai te mau matahiti atoʻa, peu mātauhia teie ʻārue, teie ia hororaʻa e haʻafaufaʻa ra i te ʻōroʻa nō te here, te Saint-Valentin. 150 tiʻahapa rahiraʻa māʻona tei tāpaʻohia. Te rahiraʻa ʻua horo i tō rātou mau hoa here, tāne ānei ʻaore rā e vahine. 5 kirometera te ātea mai te ʻoire nō ʻārue, haere tiʻa atu i te ʻāua faʻehau RIMAP. E tupu ā te tahi hororaʻa mai teie te huru, tārenahia i te vaʻu nō Māti. ʻĀreʻa i te fare tūʻaro nō Fautauʻa i Pīraʻe, hōʻē tataʻuraʻa tāputo tāpōnē tei faʻatupuhia. 160 tiʻahapa rahiraʻa māʻona tei tāpapa atu i teie fārereiraʻa. Te vāhi faʻahiahia nō teie matahiti, taʻa noa atu te mau māʻona ʻāpī, ʻua faʻaō atoʻahia mai te mau mātuatua i roto i te tāputo tāpōnē. Terā ia hoa here mā, hope roa teie veʻa nā tātou, i roto noa maʻa taime iti tā tātou ia veʻa reo farāni, rautihia mai e Davidson Bennett, ananahi pō e te roaraʻa o teie hepetoma ʻāpī, nā Vaitiare Nauta e pāʻina mai i tā tātou veʻa, ʻaita atu e poroʻiraʻa, ʻia maitaʻi noa tātou i te roaraʻa nō teie nei ʻāruʻi, te aroha ia rahi, pārahi ana rā. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.